Assalamu alaikum. Allah taala bekkúnore ettehad ettefakor sáte rakók. Zedukkún bái enne niki hóbora hóbori tulor ar mocuwara ókkol dór bekkúnore cúkuriya. Hás gorí aró yián to 1 gónta óiye dé hóbor ekkán uiththé dé ki buli hoilé, Arkanor mazé ziyán niki dhoóñr town asé, ziyán niki Aikkaf. Aikkafor mazé héndilla military loiyaró ar de fulic loiyaró, military gari ar fulicor gari. Duriyanor uore foijjonto héndilla Aikkafor townor sairó uttú. Ehón ki forer? Fara foijjé, fara gorédde eriya. Ogostor 15 tarík buidbaror, iín onora ziín niki screenshot dekór, endilla gorí aró gorédde eriya, zendilla niki garir mazé hoódde, military garir mazé, endilla átiyar furus saf gorí aró loi aró héndilla, ziín Aikkafor townor mazé beradde héndilla maincé dekké dé héndilla, ziín niki townor manúic asé, ehón security force bec gorí di aró héng hoói aró hóboror mazé hoiyé. Maincóttu yó ki óiye ehón Aikkafor mazé ziín niki public ókkol asé hítara bicí ki gorér ehón sintar mazé dahá zar héng hoói aró hóbor goólare reporter ókkolore hoiyé dé yián zana giyé. Aikkafor mazé hoódde ehón security force ókkol yar agottú endilla gorí aró no deké. Mani ehón dekédde mazé ziín niki security forer ar hoódde tará sairó uttú berar, ziín niki fara forer, fara ókkol der ehón, endilla fulic loiyaró ar de military loiyaró, ar hoódde endilla buidbar, endilla raitta. Age to hoódde fulice fara dito dé, ehón hoódde átiyar loiyaró, military ókkol aiyaró mani furus saf gorí aró, ehón hoódde, ar hoódde military gari ziín niki lori hoór eriya, lori military gari ókkol, iín héndilla Kuriyanor uore foijjonto héndilla ehón ki diyé, security diyé, aiccé héng hoói aró hoiyé, ar hoódde fulic loiyaró miliyaró héndilla time loiyaró, ar hoódde ehónor thaimor mazé yar agottú 20-30 maijjíl, Ogostor mazé, 2017 mazé. E héndilla bosór furaiyé dé yiánolla buli aró, bosór furadde yiánolla buli aró, óit fare muúntu maribó falla héng hoói aró. Ehónor thaimor mazé ki gorédde mani soñi gorér héng hoói aró. Aikkafor zibá niki, mani Arkanor eriya zibá niki Rete Pue Muriya, remuji zibá niki Omiemu hoóriya, íbaye hotá híyan hoiyé hóboror mazé eriya. Aró hoódde ki buli hoilé, fulicor zibá niki remuji asé, híbaye hoódde baár decór mazé héndilla ehón training ókkol der. Eçé hotá hoitó saádde Bangladecóre hoódde hás gorí dahá zadde diya. Baár decór mazé training ókkol loiyaró, ehón hoódde héndilla mani borderor hañsa loiyaró, ehón hoódde hañsa foijjonto aiccé, mani héng hoói aró hóbor faiyé, héng hoói aró mani hóbor goólare hoiyé. Ehón hoódde Mariyar faáthi ziín niki asé, ítara mani ki goijjé, bidecór mazé héndilla training lodde dahá fa zar, mani training der, ehón, mani ehón Bormar borderor hañsar mazé foóñiccé gái. Héng hoói aró e fulicor zibá niki remuji Omemu asé eriya, íbaye héndilla mani hóbor goólare hoiyé dé eriya. Aró hoódde ki buli hoilé Bormar mazé góli aró héndilla fúçaibó dé yiánolla buli aró sinta gorí aró héndilla ocánti gorí aró héndilla Aikkafor townor mazé military ókkol loi aró mili aró añára ki gorí dé mani security di aró héndilla fara di dé héng hoói aró remuji híbaye hoiyé. Ar hoódde Busidong Mongdur mazé yó héndilla military ar fulic loiyaró yó hoódde mili aró ki der ehón bicí gorí aró héndilla furus saf gorí aró security force ókkol der ehón mani héçe yó ki gorér, soñi gorér ehón fara ókkol foijjé héng hoói aró hotá híyan hoiyé. Ar hoódde Aikkafor mazé ehón mani gorédde fulic loiyarde military loiyaró ehón hoódde ítara hoódde 300or uore foijjonto ehón fulic adde military diyé héng hoói aró hotá híyan hoiyé. Hotodin foijjonto diyé ribó iín mani Ogostor last foijjonto diyé ribó security force ókkol héng hoói aró hóboror mazé hoiyé. Toi só onora ítara aziya iín hóbor ókkol óit fare Bangladecóttu der, óit fare Bormar bútottu der, óit fare baár decóttu der dé dahá zar. Aziya ítara keéngorí hoói fare mani Bangladecór training der dé, Bangladecór no hoó kintu oinno decór mazé training di aró training der dé lof fa giyé, hóbor fa giyé, baade borderor, Bormar borderor hañsar mazé foijjonto aiccé, héng hoói aró hóbor diyé buli hoór tarare. Ítara hóbor faiyé buli hoór. Toi iín kudún ki óit fare ítara yar agottú Ogostor maa maijjíl dé 2017 mazé ARSA-ye, ítarattú ehón dhor lager, ocánti lager, perecani lager, sinta gorér, héndilla óruwa Bormattú uri hás gorí aró, iín noóito buli aró héndilla gorí nogoittó tará uá. Ei hísabe héndilla gorí der, ar hoódde bosór furar óit fare e bosór etodine maribó falla héng hoói aró tará híkka bafer uá. Étolla buli aró hoóidde hóbor iín keéngorí aró leak ói zagói, hóbor keéngorí de, tará keéngorí hóbor fa. Añára zodi Rohingya ókkole no hoóidde óile, hás gorí aró aró Ruáingga aijjó foijjonto Bormar militari ókkol, fulic ókkol, Borma hókumotor camicai aijjó foijjonto gorér, ziín niki añárar maa boinain mori baade yó, zulúm setan hái baade yó, fura hái baade yó, gór-duar sára gorí baade yó, fara sára gorí baade yó, dec sára gorí baade yó, óde óde aijjó foijjonto añárar koume Ruáingga ókkole óde óde taráre hóbor ókkol derúa. Te Allah taala bekkúnore híinottú basai rakók, hás gorí aró hámaha tó mara foribó, mora yó foribó, mara yó foribó, iín tó hámaha añáráttu bodola lowa foribó, eddin né eddin, aijja noóile hailla, foóru noóile toccú, háilla hámaha lowa foribó, hár uggúa Ruáingga ókkolóttu. Hár uggúa Ruáingga hoilé bekkún goillé goi éçe. Allah taala añáráre buzíbolla toufik douk. Assalamu alaikum.